Muntina Kuki Daily Newsreader anangizing kanamite hozo se nabon chawin ni khupa tu ni khol hamul ni simgi na ding injong thusu ho simdo kitaw hiti Lok Sabha a leader of opposition Rahul Gandhi in tu ni khole lam ka zawna Manipur munchom chom ahung wil ding a hi Delhi apat silchar chen hung leng ding silchara kon jirubam avel ding galzam ho akimu pi ding a hi chuzo le silchar airport a kon infar airport a hin ho ding infar apat lam ka a hin jut pe ding a hi Rahul Gandhi hi tu ni ha lam ne dan thum vel le lam ka hung thong ding tui bunga internally displaced person ho to ke holim na anei ding hi tin district congress committee lam kai ho kon thulut mu a hi lam ka adal ha zo phat le moiranga internally displaced person ho to ke holim na phat amanding chule Manipur governor jong akimu pia chua ko na infarel pona charter flyer leng do pe ding a hi tu ni khwa Rahul Gandhi Manipur hong building janhin infara Manipur congress lam kai ho le AICC state in charge Giri Sontarkar in sei khom na anayuve MPCC lam kai ke Mega Chandra Congress Legislature Party leader Oyibobi chule Congress MP ni Alfred KSR thulle Dr Bimol Akoizam ho jani ke ho na azauve chule Churu Chanpur District Congress Committee honjong tu ni khwa Rahul Gandhi hongding to ke man in kisa khol na anayuve tui bunga Sadbhawana Mandev relief ke magal jam ho to akimu zo phatle lam kai phe jong hichimun mama phachom kha akimu pi ding a hi Rahul Gandhi hongding to ki mat in Manipur muntina security su kho a hi tin officer thulut khadina sei ningkum me nisim thuma pat Manipula boina asua pat Rahul Gandhi in Manipula hongvil ani veina ding a hetai ningkum zunin jong lamka hung phain IDP ho akimu pi he thei chu Prime Minister Narendra Modi in Manipur buina to ki mana gamsung ahung vil kha lozia Congress lam kaina opposition party hon nasata parliament sungle puwa oi monathu aphun jing wa hi tu chung Lok Sabha election a Manipur seat nia Congress ho kaido gela hi achi sa July ni sim gup ni chun MLAP Kim Neu Hang Sing in 46 Saikur Assembly constituency hop sunga utong lo kho tuin anasu seat mun ho chu vil na annein tuili din asu seat in som langa ho chu an chang dar a lu ho an ho pi na hi utong lo kho hi he thei ding chun cycle gam ke adinga buffer zone dolai tha bidam kom chere hin tu chung go zu a kun dam tui ki ting chu anale do a khosunge ana chup pha hi tuin to kha khumi hole khonei in pi puin hechidam ki tingjam tuin khusung avela achup ki na loadinga mo punani government lama authority ho he sa din tipna anneyovin chule gam ke MLA pi le gam ke CSO Kuki in pi cycle Kuki women union cycle le MLA pi awakal hon khusung mi te wangsi na chunga vil na ahung nei na chunga ki pathu jong ana phongovi Major Rawat Kilti Chakra ke pi Manipur Valley Basin Insurgency Group ho chunga lolhingta operation an lam kai zile ahan sanji in 21 para special force akun Major Digvijay Singh Rawat chu Kilti Chakra pi na nomina hi Hichi Kilti Chakra hi Major Rawat panna in mi sagi in President of India Draupadi Murmu akun Adam talo ho ain sungmi ten anaki sanovina hi Myanmar junta trupin San State a munpi hol haso Military junta troop hole Brotherhood align ho state capital Lasio munthumta nasata inanaki noto jingovina hi hiji noto nehi junta troop ho battalion headquarter khopi venga pang ho resistance force on ala zo wa thil so hi achi sa ki ni chun Lasio hopia Ward 5 7 le 9 muna junta ho pansa namun ho chu align force le ki thopi hon bulu na anabolo hi Lasio hopi koma infantry battalion hi nampong khoa pat kilometer 40 vera Lasio hopi venga pang a hiwin atin jolo phadowa hopi sunga anajam do da hiwe akiti San media report dungzu in ki kaptu na jin chen na veng hole budhi so hobu mun ho na satain bom anapu ke jin milham tampi akitong kha akiti Brotherhood align hi Myanmar National Democratic Alliance Tang National Liberation Alliance le Arakan Army a hiwi hichi align hin Operation 1027 ningkum October chu Northern San State anapadova tu chana hi junta army battalion somni le lile frontline base zakhat walle khupi somni tabang anato paw hitai hichi ho chungchu na Myanmar le chaina ki kasum korve ne lampi tampi anato paw hitai
Zanikhoa YPA General Headquarter Emergency Meeting YPA Hall Hengtam Lamka Mona Nading Atiu Chu Hengtam Lamka Sunga set down Akihon Tazin YPA Hall Hebron Vang New Lamka Ananeo Nahi Hichi Emergency Meeting Chu T Highland Thang Chairman CEC YPA General Headquarter na Lamkain Upa Hayes Gintian Lenin Pat Pataw na Amangi Zoin Ti Gintian Ler General Secretary Main Sim Tum Sang Nile Somni Thumapat Galboizia YPA Panlan Ho Report Apin Abanin Len Montang Varte President YPA Gen Headquarter na nei nahi Zoin agenda si khom na aneu to kilhonin kilol na anei ho chu hichi movement hi mo khongai the a hi lojin movement lam kai chum ho CSO MLA le SO group ho kalson na doile tu Union Territory mu to ka YPN zo chana pan la ding tile YPA mi le sa lam kai hichi movement a pan la ho hat zo che akal asun theine diwa to so ding ti jong a kilol na wo hi chule galboi na ki chai nai luwa se pe hon veng chum ho a frisking a ball jing ke o thim mo a chanun tu nung tu ban hitabang frisking om le ki dal lo ding a hi tin jong a ki phat so na hi chule meeting in nge an a ball kit na wachun YPA member hi hen mi dang ho hi jong le pau chum mang cha YPA sung si na thading social media hung ki ta lang ho hi tu kal koi man ball to loading in ange on hi chule phat chi sa mi mal hian ki loi khom na le nam sunga ke them lo na ja kina ana anom ho hi chi meeting hin phamo a ki san ki pum khat na le ki cham na om theina dinga ki ngai dam na thu pi pe na koi che ding in jong nge na a ball ovin hi Mizoram Para Church Masapen Mission for Christ and Aput Dole President Hizing Reverend Dr. Lalchu Nunga Kumsom Ko Lakhatsu Zani Jinglam Niden 915 June Aizol Civil Hospital Anamolim Tai Along Dam Sai July Nisim Gate Sang Nile Som Nirali Tu Nihu Su Niden Som Lanile Achen in Mission for Christ Headquarter Harmon Venga William Hitting a Hitai Reverend Dr. Lalchung Nunga hi migun chuta pathina to na hin khu apha josi anamang cha mi kha hi TISS Data Institute of Social Science in Employee Zakhatwal lang hinga ato munwa kon jun nisim som ni legit ka a haina anei lo jong lew December som thum la khat sang ni le som ni li ting le ato munwa kon dismiss ke bolding a hi tia thusu anei jiun employee ho ma kho sei thelo tin mun asu sei na hi Hijitu so to kilhan in TISS noya na tong mi zalile som gup lagu khud he na noi in Union Education Minister Dharmanda Pradhan henga faculty member zakhat wal ho hi lampi ngai to piding in nge na lekha thot aneu na hi Tata Education Trust TET hin ana tong ho thalo api zo lo zia mi phap dismiss bolding a hi ti thuludin asei hichia employees zakhan ho hi TISS campus Mumbai Guwahati Turzapur le Hyderabad muna na tong ho a hiuvin dismiss le kha chun employee ho hi faculty member teilewa project worker tia amin vo hi dan jong thulutin asei TNM in termination letter chun hichi lekha thon hi tu le tua azolo wa jong le December 31 ting dismiss ki bol tho ding a hi dan asei in chule hichi termination lekha thot jong hi weekend sung office ki kha pe ra hung ki thot a hi dan jong ata langi tin thulut chun asei be na hi Achi sani khwa Silchip District Jail apat jail tang mi ni jam do chu mat do kin adin na satai na ke hol jinge tin thuludin asei ki gini ni ha lang ni den 145 vel chun Silchip District Jail apat Myanmar mi ni jun nisim segia Silchip darnam venga AK47 meichang laksom vel zia Silchip District Jail chalanga ki hen lalcha hima kumsom li leisan le lalnu nema kumsom thumla khat thanlang Myanmar te ni hi ake hol jinge na hi District Jail Superintendent Lalpak Thangai na Seidanin Amani hin jela kian ho lamkai ho chu a ho pi poilhana hechika la a chu get ki kha sa chu asot hong hlana jam do a hilhane ati om na hlon dinga gin mo lobu lang dung ho jong holon tu ni sen amunai lo a hi dan jong asei na hi Amani ka lalchan hima hin Burma Army PCP ho mancha dinga AK47 rifle changhi apo to gut akigon jingla ki mando a hi tin thulu chun asei Mizoram Chief Minister Pulal Duhomain ki gini chun New Delhi muna Prime Minister Modi anaki mupin hichia chun Bangladesh akun hungkal jam jocha te mi sang ni vel ho chu tu le tua kenung sol thailo ding a hitin ana het sai na hi Chief Minister Office akun ki muthulut chun aseina CM in Bangladesh akun bomb tribe hungkal jam ho Mizoram apan sa win chule adang tampi jong ahung lu jingo vetin PM Modi an het sai ati
tu kum me la chun longlei district vai point an sei na wa chun Chittagong Hill Trade akun mi zakhat le som ni legu Mizoram ahung zam lu do ve ati ama ho chu khoguma ano moven agomin mi sangkhat le zathum le som gup lagi aling taw vi zong ati Bangladesh Army hon Kuki Chin National Army KNA chunga Operation Abol jiwa milham tampi hin kho abil lo phara hungkal jam hi ve ati Chule CM Pan Center Aizola Assam Rifle ho Jokho Sangmuna chun do ding thu jong asei khom thani akiti Tu chung Mizoram CM in Prime Minister Modi akimu pi hi Manipur Valley Based Media le Social Networking Group tampin Manipur CM le Meitei Minister le MLA ho PM le Home Minister akimu pi dinga appointment anmu zolo Mizoram CM in akimu pi theijing na thu anasatai an talang ve na hi Bangladesh apet binna hol ho longlei district a jam lut mi zakhat le som nilgum ho chu janin ha langchun border security force on longlei district thuni ho khuda pe do na anei tawwi amo hin achi sa July ni sim thumnya chu dampen tu luruwa abonun somko le thum hiwin dan kala kam gi kalha hi jeun BSF on Bangladesh langa nungsol ki dinga pan ala wahin am ho din mun hi district thuni ho khela state sarkar hinga luda hi to kilhona janin ha langa chu BSF ho hin longlei police thuni ho khuna ape do hitai abul tilami somko le thum chu adang som thum la thumin abelabin abonun mi zakhale somni le gobling a hitawwi Delhi ani chungjing lai Chief Minister Pulal Duhoma chun gamgi kalha Mizoram sung ahunglu tawwa ahile state sarkar mo puna hi dan le ipilam pang hejong le Mizoram ahunglu tawwa ahile kinung sol loading ahitia Prime Minister Narendra Modi ahulim pi nunga galjam ho hi nungsol talowa longlei police kura BSF in ape do hitai amo chu janila langchun chamdur pi zon dinga to gona simun hi Central Young Lai Association chun Myanmar apat hung jam dun ho nawata hin kho aman thiwa Bangladesh a kun so pi hung ho nung thot ding ki ti hi het thim ha asa danu sarkar hinga anhlut saw jong hitai President Draupadi Murmu in Janhin Odisha Puri khwa Raj Yatra agobinahi Raj Yatra hi Lord Jagannath Lord Balabhadra Devi Subhadra le Lord Sudarshan hoi minchonga kigong vanoi injang a het pha kin go nahi Puria Grand Trang Rura Hechi Pathin Thum Hon Lim Garia Apova Mi Pitam Ten Lamzuina Ane Wahi Hechikin Gun Mangdinga hi President Murmu Jong Janhya Chu Puri Galunga hi Mi Pilak Khadwar Hechikin Pi Mangdinga hin Achi Khomonehi Jagannath Tempura Lion Gate Apadin Thelagari ho hi asot thowa Sri Gundicha Temple chan asot lungwa hi Odisha Sarkar in Hechikin Pi man nadinga hi kigo napata ane wahi Mi laksom nga vel chi khom dinga ginchan a hi to kilhana ven bit na jong khota bol wahi Sepei Platon zakhala somgit war a koiludin President Bana Odisha Governor Raghubar Das Chief Minister Mohan Charan Mazile Minister Dangdang le Mi milun tam ta Hechikin Pia hi zawding a hiwi Kannur University Kerala akun Simlai hon Janhi chun Congress MP Safi Parambil to kimukhom na anneyovin KSU Gen Headquarter in Lekhabu Azi Indi Labor Trauma le Nampun Silpi Nazang Ananegovi Heziki Mutu Sunga chun Zang Milal Khongsai LLB student in Kokite chung thu Parliamena Meitei le Koki ki ka thu Seiding in Zang nge na Ananeyi Tu ni hoa dia tu su hin sim do the ho hi chan chu hitan ti